Мақпал Жұмабай, ақын, мемлекеттік дарын жастар сыйлығының иегері, қырандар мен қазақтар және мақпал шер поэтикалық кітаптар шыққан. Үміт. Үміт, маған кеше кері едің сен. Бүгін мені мазалама, өтінем. Үлпіл деген үміттерім бар еді, сөніп-сөніп қалды бәр шетінен. Мен есігін қаға бердім бақыттың, кеудемдегі сулақ болды, өжеттік. Оның дағы беті қайта бастады, маған неге жетпей қойды кезектік. Мойындауға күшім жетпей, егілдім. Адаспайтын секілдеді менді ғой, адам өзін аялауды қойғанда, өмір оны аямайды екен ғой. Көңілімнің кірпіктерін сілкейін, сенем, сенем дүниеде бар қаусарлық, бабалардан қалған ұлы қайсарлық. Жеңілуге қақым жоғын сеземін, бауырымда бота көзді ботам бар. Шегінуге қақым жоғын сеземін, жүрегімде мөлт-мөлт еткен отан бар. Үміт, қош келдің. Қуаныш көргенде көзіңнен жас шығады. Ешкімге сенбегенде көзіңнен жас шығады. Көңілің тасығанда көзіңнен жас шығады. Көкірегің ашығанда көзіңнен жас шығады. Ақ қанат қар жауғанда көзіңнен жас шығады. Сағынып сарғайғанда көзіңнен жас шығады. Арманың солғанында көзіңнен жас шығады. Бақытты болғаныңда көзіңнен жас шығады. Ес түссіз сүйгеніңде көзіңнен жас шығады. Сезімге күйгеніңде көзіңнен жас шығады. Сенімің жоғалғанда көзіңнен жас шығады. Ол қайтып оралғанда көзіңнен жас шығады. Тағдырға көнбей қойсаң, көзіңнен жас шығады. Ұяттан өлмей қалсаң, көзіңнен жас шығады. Ана боп емірінсең, көзіңнен жас шығады. Әке боп тебіренсең, көзіңнен жас шығады. Сар далаң құлазыса, көзіңнен жас шығады. Бұл заман ыза қылса, көзіңнен жас шығады. Ер жігіт ерге қонбай, көзіңнен жас шығады. Бақ, дәулет елге қонбай, көзіңнен жас шығады. Шындығың жаншылғанда, көзіңнен жас шығады. Көзден жас сарқылғанда, кеудеден жан шығады. Қара жәшік. Кірпігіме ілінген күннің бәрін өзіңе, көкіректі кернеген мұңның бәрін өзіңе, о, алыстан мұнартқан шыңның бәрін өзіңе, өлеңге де айтпаған сырдың бәрін өзіңе сақтап қоямын. Өзім ғана сенетін шындығымды өзіңе, өзім ғана сүретін тірлігімді өзіңе, өзім ғана естейтін күмбірімді өзіңе, мойындағым келмейтін сұмдығымды өзіңе сақтап қоямын. Мейіріммен қараған көздің бәрін өзіңе, анам айтқан аяулы сөздің бәрін өзіңе,
тағдырымды селеткен тездің бәрін өзіңе, өтті деуге қимайтын кездің бәрін өзіңе сақтап қоямын. Үзілейін деп тұрған төзімімді өзіңе, алдан бауға үйреткен сезігімді өзіңе, мені жерде бар еткен сезімімді өзіңе, мені түбөлтірер сол сезімді өзіңе сақтап қоямын. Қасиетті хәм сұлу заманымды өзіңе, кең даламды жаңғырған азал үнді өзіңе, мөлт мөлт етіп жастыңған жанарымды өзіңе, жылап тұрып сүйетін қазағымды өзіңе сақтап қоямын, қара жәшік.